Na nehate tebqandin. Çi zirofê heyatê welê dixwazin. Ji pîre nisba pîreka pêtir e. Hinek dixwazin mesela ji xwe re zaroka bînin an tiştan bînin dikin cina wî mesela zaroka neyne û hinek jê dikin ehlê wa jin ser wa ferz kirine ne bi keyfa xwe zewicîne. Yo gava fırsetê dibîne ji xwe re yekî bi ser keyfa xwe tîne. Yanî gelek esbab hene di mujtema de têde ev tişta bikerre. Û çênavê nayê tebqandin jî. Çima nê? Biryarek ji terefekî tirkî tinî ve ne qanûnek e ne irtîkaza qanûnî ser heye. Mujtemeyê me ne ew mujteme yanî tu werî baş e tiştekî baş e wanî teedud zewcan nebe welakin divê qanûnek were jê re deynan destûrek jê re were deydan heta em bikarin tê de pêş bikevin ne hema qerarekî yek derxê û an hizbek derxê an munezamek derxê ev esasek qanûnî jê re divê. مجتمعنا بشكل عام مجتمعكي يعني بري احتراما بيركي هي وبري كس ناچي جنك ديناين ومالا خخراناتي واموري ولا يعني ناكي يعني مجتمعي ما بخو محصنة ضد مشاكلها هك مشاكلنا ولا دركفن شي يعني كيماي قلكي كيمن يعني حالاتنا وكجايب استثناء اوارتا استثنائنا ومسألة ولا جمع مجتمعي ما بخوا الفاتشتا ناقري هكا بجن نوكا إصارة بكي بلكي نوكا إيدينك بيب فكرن يعني ها المجتمعي السعودي وا وقتی پری زحف دبن و انسان پری زحف دبن مسائل کاری پنج نا چهار جنا خویب کی خودت تنکاری دستی هنکا بگیره الا و حالات وی درکفن بس بشكل عام مجتمعي كردي احترامها بيركي شخصية ويده.